Уӕлладжыры комы зӕрдӕй налхъуыт-налмасау ӕрттивы Ирыстоны кадджындӕр ӕмӕ уӕздандӕр хъӕутӕй иу Црау. Ӕмбисонды ӕрдз, сыгъдӕг уӕлдӕф, райдзаст ӕмӕ аив уынгтӕ дӕрдтыл айхъуысын кодтой Црауы кой. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр хъӕздыгдзинадыл нымад сты йӕ цӕрджытӕ. Уӕздан, ӕгъдауджын, фӕллойуарзаг адӕм, уыдон сӕ сӕрӕндзинад, зонындзинӕдтӕй архайынц Уӕрӕсейы сӕраппонд, бӕрзонд кӕнынц Ирыстоны кад. Ӕмӕ кӕд рӕстӕг тыхст ӕмӕ змӕст хонынц, уӕддӕр црайуӕгты царды фӕткыл уый нӕ зыны. Ирыстоны ис бирӕ фӕзминаг бинонтӕ, кӕцытӕ кад ӕмӕ радӕй, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссынц ирондзинад ӕмӕ ӕгъдау. Уыдоны рӕнхъ сты црайуаг Бутаты бинонтӕ дӕр. Стӕм адӕймаг нӕ зондзӕн Бутаты фсымӕрты хӕдзар. Цардыстӕм мах Уӕллаг Мызуры. Мызурӕй ралыгъдысты нӕ фыдӕлтӕ Бызмӕ. Фӕцардысты уым Стӕй та уым дӕр скъӕндӕг адӕм дзы сбирӕ ис ӕмӕ быдырмӕ тырныдтой иууылдӕр ирон адӕм. Йӕ мӕ фыд Дӕхцхъо хуынди, йе фсымӕр та Дзамбар схуынди. Йӕ додыг та сӕ фыд хуындис. Мӕ уӕд бызӕй ралыгъдысты мӕнӕ ам бызӕ зӕххытӕ дӕттын байдыдтой. Лидзын байдыдтой адӕм, махонтӕ дӕр ралыгъдысты ӕмӕ ам ӕрцардысты ацы бӕстыхӕйттыл. Мӕ дзуӕрттӕ времянка хӕрӕдонтӕ кӕрон скодтой, уал временно. Стӕй фӕстӕ хӕдзӕрттӕ кӕнын байдыдтой. Ӕмӕ сакъайы къултӕ дӕр дзы уыдис, мӕнӕ дойнаг дурӕй амадтӕттӕ. Ну, уыцы заманы ирӕттӕ цардысты. Хъӕздыг бынтӕ сын нӕ баззад сӕ фыдӕлтӕй, фӕлӕ дыууӕйӕ дӕр уыдысты куыстуарзаг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ сомбонмӕ ныфсджынӕй кастысты. Бон цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы. Бацыдысты сӕ усгуры кары Бутаты дыууӕ фсымӕры, ӕмӕ фыдӕлты гъдау куыд амоны, уыцы уагыл бакодтой бинонты хъуыддаг. Дзамырз йӕ цард баиу кодта Хацъӕты Катяимӕ, Тӕхсыхъо та царды балӕн равзӕрста Магкӕты Заретӕй. Уыцы файнусты кӕрӕдзимӕ мӕнӕ афтӕ зулаив дӕр бакастысты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ исты сныхас кодтой, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Хӕст хӕст у, адӕм адӕм сты, ӕмӕ куыст куыд уыдис колхозты, совхозты куыст нӕ, ӕмӕ Катя дӕр ӕмӕ Заретӕ дӕр. Сывӕллӕтты сидзӕрты хӕссын нӕ хъуыдис, ӕмӕ куыстой скъолайы артгӕнджытӕй. Мӕ уыцы зымӕгон сыст ӕмӕ скъоламӕ бацу ӕмӕ фӕрӕтӕй салд хъӕдтӕ фад цӕмӕй арт бакӕной, уый тыххӕй нӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы фыдӕбондзинӕдтӕ чи сты, уыдон сын ӕрыздыхстысты фӕстагмӕ. Уыцы уазалты кӕм ӕфсӕстджын, кӕм хормаг ӕмӕ низтӕ райстой, уым цы ныхасаг ис. Ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ фыдӕлтӕ иу рӕстӕ дзырдтой, сылгоймаджы фарн, дам, тыхджын у. Сылгоймаджы фарн. Мӕ сылгоймаджы фарн цас тыхджын у, уый бӕрц рӕсугъд ӕмӕ амондимӕ цардысты, сӕ сидзӕрты хъомыл кодтой. Стыр Хуыцау Дӕхцыхъойӕн ралӕвар кодта чызг ӕмӕ лӕппу, Дзамӕрзын та дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ чызг. Мӕ фыд колхоз нӕ куыста, йӕ афтӕ организациты куыста. Фӕлӕ йӕ ӕдзух нӕ уыдтон. Йӕ фондз азы йеддӕмӕ нӕ уыдис. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ дӕр ӕдылы бындӕр уыдысты. Йӕ гыццыл хъуыды кӕн, ӕндӕрӕй нӕ хъуыды кӕн. Тӕккӕ фондз азы дузӕхит марджы лӕджы ис. 1945 азы хӕст куы райдыдта, уӕд Ирыстоны ахӕм хӕдзар нал баззад, хӕстон кӕцӕй нӕ рацыдис. Нӕ баззадысты фӕсте Бутаты фсымӕртӕ дӕр, фӕцыдысты се нусон фӕндагыл. Ӕнӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты. Писмо сӕ истам, стӕй фӕстӕ ницуал, писмо дӕр нал. Фыстам алы рӕттӕм, уӕд дӕлӕ Керчы еде кыздысты, еде морейы сӕрты. Уӕд там сӕ ныппамбит кодтой ӕмӕ дзы иу дӕр нал ирвӕзт. Ӕмӕ иу дӕр, иу дӕр, иу зиан дӕр дзы не сбӕрӕг. Фесӕфтысты ӕнӕбӕрӕг сӕфт. Афтӕ рауад нӕ царды хъуыддаг. Сергей къорд азы разамынд лӕвӕрдта колхоз «Путь коммунизма»-йы фосдарӕн фермӕйы. «Путь коммунизма»-йы фӕкуыстон фыццаг йӕ молодой уӕд шофырӕй куыстон. Молочный товарный фермӕйы обслуживать кодтон, значит, алцӕмӕй дӕр апилтӕ сын ластон, адӕм ластон. Уӕд автобус еттӕ нӕ уыди, дӕргъӕт ластон райсомӕй изӕрӕй. Сӕ куыстмӕ, сӕ куыстӕй. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ мӕ уӕд зафермӕ сӕвӕрдтой. Мӕ зафермӕ бирӕ бакуыстон ӕмӕ иууылдӕр радтой ӕмӕ Гулевойты дӕр мӕ радтой, уыцы фермӕ дӕр ӕмӕ хыд фермӕ нӕм уыдис, уый дӕр мӕ уыдон йед кодтон. Ме сӕрдыгон нӕ скъӕт фос туалтӕм. Згъилы хызтам нӕ фос. Уырдӕм кӕтӕрдтам. Уӕд-иу алы фондз бон дӕр мӕ цӕуын хъуыдис, хӕринаг сын ластон, фосӕн цӕхх дӕр хъуыдис, уыд адӕм дӕр райбын-иу хъуыдис, хӕдзӕртты-иу сӕ раласын хъуыди. Кӕй уырдӕм аластон, кӕй бӕстӕм раластон, афтӕ сменик сты хуызӕн. Ӕмӕ бынтон ӕрӕджиау мӕ нӕ фӕкуыстон, цалынмӕ мӕ бон уыди, уӕдмӕ фермӕйы хицауӕй. Стӕй фӕстӕ ма кӕд куыстаин абоны онг дӕр, уӕддӕр мӕнӕ цард фегъӕлди. Значит, ничи фарста, нӕ фос феста бон дӕр нӕ зон. Ластой сӕ, кӕдӕм сӕ ластой. Ничи хӕлдтой, фехӕлдтой. Ӕз фермӕйы куыстон. Ион ӕппындӕр кӕм уыди фермӕ, уый бӕрӕг нал и. Ахастой, аластой йӕ дур дӕр. Сергей мӕнӕ ацы совхозы мидӕг тынг хъазуатон фӕллой фӕкодта, Витя дӕр афтӕ. Иумӕ совхозы мидӕг фӕкуыстой ӕмӕ фосдарыны куысты мидӕг тынг уӕззау куыст у ӕмӕ уым бирӕтӕн сӕ къухы не фты исты хорздзинӕдтӕ скӕнон, зӕгъгӕ, сӕ къухы не фты. Фӕлӕ нын ахӕм фӕстӕзад фермӕ уыди, уӕртӕ фос кӕм дардтам, ахӕм. Ӕмӕ ӕппындӕр йӕ хъуыддӕгтӕ размӕ нӕ цыдысты. Мӕ зод Сергей сывӕрдтон, куыд фермӕйы хицау, афтӕ. Мӕ дӕ нӕ бауырндзӕн, уӕд Къадзаты Ростик фыццаг секретарь уыди Лагирский районы, рухсаг уӕд ӕртӕккӕ. Мӕ семинар скодта Нӕхъӕр районы фосдарджытӕ ардӕм ӕрӕмбырд кодта. Мӕнӕ сын афтӕ зӕгъы, ӕркӕсут ма мӕ ныхасы, ай мӕнӕ нӕ царды мидӕг ам ӕппындӕр уавӕртӕ дӕр куы ницы уӕддӕр цы ӕхсыртӕ дуцынц ӕмӕ цас хорз продукци уадзынц, уымӕ ма ӕркӕсут, зӕгъгӕ. Ӕнӕхъӕн районы цыдӕриддӕр специалисттӕ уыдон ардӕм ӕрбакодта, мӕ адон хорз куысты тыххӕй сӕ уынын кодта. Фенут мӕ, мӕнӕ дзы премьер исут ацы. Сымахмӕ та, дам, дӕнджер фосдарӕн фермӕтӕ сарӕзтат, алы условитӕ дӕр нӕ фӕлӕ, дам, уӕддӕр продукци тынг къаддӕр сты уыдонимӕ баргӕ. Ерсирожение хсӕн та афтӕ сӕрмагондӕй куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтид Црауы хъӕуы нӕ. Фӕлӕ йӕ Алагиры районы дӕр чи нӕ зоны, бирӕтӕ ахӕм нӕй. Йӕ кад, йӕ рад ӕмӕ йӕ намысимӕ. Хорздзинад дӕр, зындзинад дӕр алы ран дӕр кӕны йе гъдау. Ахӕм фарнон бадзурӕд ӕмӕ цыдӕриддӕр Црауы хъӕубӕсты дӕсны уӕд ма Алагиры дӕр бирӕтӕ нӕ зиан куы рцӕуы, зиан искуы нӕ, уӕд дзы Серёжӕ ма радзура, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Лӕппутӕ сӕ лӕджы кары бацыдысты. Алкӕмӕн дӕр сӕ бинонтӕ фӕзынд. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ алчидӕр ӕрцардаид хицӕн хӕдзары. Фӕлӕ нӕ бафӕндыд Бутаты ӕфсымӕрты сӕ фыдӕлты царды фӕтк фехалын. Абон иу кӕрты мидӕг лымӕн ӕмӕ ӕнгомӕй цӕрынц дыууӕ хӕдзары – Сергей ӕмӕ Виктор. Хӕдзӕртты астӕу быру никуы уыд, хъӕугӕ дӕр дзы нӕ кодта. Фӕндай аз цӕрынӕм. Ӕрбаййӕфтон ӕм дыууӕ зӕронд усы ӕмӕ иу файнуст. Ӕмӕ нӕ хистӕр файнуст Тереза ӕмӕ йе мбал Дзабо, Дзамболат ӕмӕ мӕнӕ мӕ хицау Витя чи у, мӕнӕ мын йӕ уый та уыди армийы. Уыцы рӕстӕг армийы уыдис. Заводы куыстон, заводы. Ӕмӕ заочно бацыдтӕн химико-технологический институтмӕ Московскимӕ. Ӕмӕ мӕ уырдыгӕй ӕрвыстой уже мын хъуамӕ райстаин диплом, ӕмӕ мӕ ӕрвыстой уырдӕм ӕмӕ мӕ чызгыл цыди цыппар мӕйы, мӕнӕ Светӕйы. Ӕмӕ куыд катай кодтаин, цыппар мӕйы куыд ныууагътаин сывӕллоны. Ӕмӕ мын ме фсин афтӕ бакодта, ма дам ыл тыхс, ма дам ыл тыхс, ӕз дам ӕй схъомыл кӕндзынӕн. Афтӕ диссынмӕ дам ӕппындӕр ницы уыдзӕн. Ацу, дам, ӕнӕмӕтӕй дам ацу. Мӕ мӕ сеси куы фӕци, уӕд куы ссыдтӕн, уӕд мӕ мӕ сывӕллон дӕр нал базыдта. Афтӕ уыдис. Афтӕ тынг ӕнгом фӕцардыстӕм, тынг ӕнгом. Хӕринаг скодтам, уӕд мӕнӕ кӕрӕдзимӕ иуырдӕм ма ныццавайы, уыдон ма уӕлӕмӕ ма сдӕттой, афтӕ никуы уыди. Ӕмӕ йӕ не фсинтыл цы федтам, цы, уыдон куыд уыдысты, тӕккӕ мах дӕр афтӕ. Къӕбӕр скодтам, уӕд куыд хъуамӕ ныддӕттай. Бинонтӕ уыдысты тынг сабыр, уӕздан бинонтӕ. Хъӕрӕй ныхас нӕм никуы уыди вообще дӕр мын исчи нӕм куы рбацӕуддӕр, афтӕ зӕгъынц, абон мӕ ӕппындӕр ӕддӕмӕ цӕрӕг цыма нӕй, хъӕрӕй дзурын зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ. Хер Вӕййы царды мидӕг алцыдӕр рауайы, куыддӕр чи кӕмдӕр цыдӕртӕ нӕ бамбарынц, фӕлӕ ахӕм нӕхи мидӕг дӕр никуы уыди ахӕм, мӕнӕ кӕрӕдзимӕ гыццылдӕр хъӕрдӕрӕй сдзырдтам, йе куыддӕр. Мӕнӕ ацы хӕдзары мидӕг ӕртӕккӕ кӕм бадӕм, ацы хӕдзары мидӕг дыууӕ фсымӕры цот фӕцардысты, мӕ сӕ куыд зонын, афтӕмӕй ахӕм уарзонӕй бирӕ адӕмтӕ цӕрынц, зӕгъгӕ, стыр фӕзминаг хъуыддаг у. Кӕддӕр мӕнӕ ам бадтыстӕм ӕмӕ сын афтӕ зӕгъын, мӕнӕ ма зӕгъын, бакӕсут, се хсӕн заборы бӕсты ӕндах дӕр нӕ тягвӕдгонд нӕу, ахӕм дзӕбӕх уӕзданӕй фӕцардысты кӕрӕдзи уарзгӕ. Мӕнӕ Сергей ӕмӕ Витя, Сергей хистӕр у Витяйӕ дӕр. Ӕмӕ Витяйы сывӕллӕттӕ иу куы рцыдысты ӕмӕ ахӕм Сергейӕн лӕггад кодтой, уӕд мӕм стыр диссаг касти, афтӕ фӕцӕр, зӕгъгӕ, уый стыр ӕхсызгон хабар. Мӕхи зондхъом куы дӕн, уӕддӕр ӕз нӕхимӕ иунӕг нӕ уыдтӕн, мӕм нӕхимӕ хӕрын иу нӕ цыдис. Уӕле дыууӕ лӕппуйы уыди, стӕй ма чызджытӕ дӕр уыди. Ӕмӕ мӕ хӕринаг дӕр уым хордтон, Ермӕ Катя ахынди йӕ файнустмӕ мадӕн. Ӕмӕ уый афтӕ уарзта ӕмӕ йӕхи хъӕбултӕй фылдӕр. Ӕмӕ-иу нӕхимӕ куы бахордтон, куы не хӕрынмӕ, уӕд-иу загъд кодта, цӕуылнӕ стӕм махмӕ. Афтӕ цардыстӕм, йӕ абон онг афтӕ фӕцардыстӕм. Махмӕ ӕхсӕвӕр куы уа, дзӕбӕхдӕр ӕхсӕвӕр, уӕд дзы уыдонӕн сабитӕм нӕ хӕрӕвӕрдтам вӕййынц мӕ сабитӕм. Уыдонмӕ исты куы уа, ӕртӕ чъири кӕной, уӕддӕр дзы махмӕ рахӕссынц. Афтӕмӕй цӕрӕм абон онг. Фӕкӕсын хъуаг куы уой, уӕд сӕм-иу ӕз фӕкастӕн. Йӕ исты цумахъ куы уа, фӕзӕгъын, уый мӕ кӕстӕр у мӕ коммӕ кӕсы алырдӕм дӕр. Ӕмӕ дзӕбӕх цӕрӕм устӕ дӕр фидауынц, уый тыххӕй мах мах зонынц мах кӕрӕдзи уарзӕм, уыдон дӕр нуарзгӕ. Ӕрӕджы хӕдзары хистӕр Сергей сбӕрӕг кодта йӕ 75 азы юбилей. Хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд цардвӕндаг ис Бутаты бинонтӕн. Рӕсугъд та йӕ кӕнынц сӕ хорз кӕстӕртӕ сӕ фӕзминаг хъуыддӕгтӕй. Лӕппутӕй алкӕй номыл дӕр бакъахдзӕф кодта аккаг цардӕмбал. Агънаты Терезӕ, Сохиты Заретӕ ӕмӕ Гӕбуты Фридӕ мыггагӕн сты уарзон, адджын чындзытӕ. Уыдон абон дарддӕр хӕццӕ кӕнынц бинонты ӕнгомдзинад, сӕ цоты дӕр ӕфтауынц, сӕ хорз хистӕртӕ сын цы царды фӕтк бафӕдзӕхстой, ууыл.